Mathina zwa zwino ri livha kha musaukanyi washu wa zwa polotiki ndi Vho Levi Nḓou. Ri tou sedza nga u ṱavhanya uri ndi zwifhio zwine ra nga lavhelela zwone musi Phresidennde wa shango Vho Cyril Ramaphosa vha tshi ṋekedza tshipitshi tsha u amba na lushaka zwino nga madekwana. Vho Nḓou ndi madekwana ri khou vha ṱanganedza. Ṱhamusi ri tou thoma nga u sedza uri um ri kha ḓi vha na kha na fulufhelo kha maambiwa a Phresidennde musi hu tshi vuliwa Phalamennde hu tou nga hu vho ḓala u amba fhedzi nyito zwi khou konḓa. Ndi madekwana Vho Matsauḓe, ndi madekwana vhathu ngei hayani. Ri tea u vha na fulufhelo nahone ḽi sa gumi kha tshipitshi tsha muphuresidennde. Zwi tshi itiswa ngauri tshipitshi hetshi tsha muphuresidennde tshi vha tshi thusedza uri ri ḓivhe zwa uri khaedu dzine ra vha nadzo fhano sa vhadzulapo ndi dzifhio nahone muvhuso u khou ṱoḓa u swikelela zwifhio uri khaedu hedzi dzi swike magumoni. Nahone-ha, tshipitshi hetshinoni tshi ita zwauri vhathu vha kone u ḓivha zwauri pulane dza muvhuso na uri zwine vha khou ṱoḓa uri vha ri itele zwone kha uno ṅwaha ndi zwifhio. Ndi ngazwo-ha khaedu dzine ra vha nadzo dzine dza fana na u shaya ha mishumo, dzine dza fana na mafhungo a vhusiwana, dzine dza fana na mafhungo a zwikolo, tsha mpungane na zwiṅwe zwinzhi, ndi zwone zwine ra vha ri tshi kona u ḓivha zwauri muvhuso u khou ri isa ngafhi kha ḽeneḽo sia. Ṱhamusi vha tshi kha ḓi vha henefho Vho Nḓou, ndi zwifhio zwihulwane zwine vha vhona u nga Phresidennde vha nga si vha nga si zwi sie nnḓa musi vha tshi amba madekwana? Mafhungo a vhuṱhogwa ane ndi vho nga Muphuresidennde vha ḓo tea u a kwama, a ḓo vha mafhungo a u ri dzhia vha ri sumbedzisa zwa uri zwi tshi ḓa kha mafhungo a u lwa na COVID-19, vhone muvhuso wo shuma nga nḓila ifhio. Zwi tshi itiswa ngauri Kha ṅwaha wo fhelaho, vho zwi gaganya zwa uri khaedu khulwanesa kha ṅwaha wo fhelaho ndi u lavhelesa mafhungo a COVID-19. Tsha vhuvhili a ḓo vha mafhungo a u lavhelesa ikonomi yashu fhano Afrika Tshipembe, zwa uri ikonomi yo ima ngafhi nahone zwi tshi ḓa kha mafhungo a u sika mishumo, nga maanḓa maanḓa mishumo ya vhaswa, muvhuso wone wo ḓiimisela u swika ngafhi. Tsha vhuraru tsha vhuṱhogwa ndi tsha uri Vha ḓo tea uri Muphuresidennde vha ri tsivhudze kha uri mafhungo a u lwa na vhuaḓa na vhufhura aya ane vhaṅwe vha ri ndi corruption vho ima ngafhi khao nahone zwiimiswa zwine zwa tea u zwi lwe na mafhungo a vhuaḓa zwi khou khwaṱha u guma ngafhi. Nga ngeno thungo ri tea uri dovhe ri zwi humbule zwa uri hu na aḽa mafhungo a muvhigo u no bva ngei ha Vho Zondo, hu na uḽa muvhigo une wa bva ngei kha SIU une heyi mivhigo mivhili vhuvhili hayo i vha i tshi tou kwama tshoṱhe mafhungo a vhuaḓa, mafhungo a tshanḓanguvhoni nahone mafhungo ane a vha sa ṱoḓei na luthihi kha muvhuso washu na kha vhadzulapo. Ṱhamusi Vho Nḓou, nga u pfufhifhadza, hetshi tshipitshi tsha ṋamusi tsha tsha Phresidennde Vho Ramaphosa tshi ḓo vha tsha vhurathi. Lwa u thoma tshavho tsha u thoma musi vha tshi amba ndi tshiḽa tshine vhathu vha kha ḓi tshi humbula sa Thuma Mina. Tsha ṋamusi na zwa murahu kana na tsha u thoma tsha Thuma Mina zwo fhambanisa hani? Zwi fhambana zwiṱukuṱuku nga sia heḽinoni ḽa uri zwiḽa musi vha tshi thoma u ḓa muvhusoni Vho Ramaphosa vho vha vha tshi khou tea uri vha bvise bono ḽavho ḽa miṅwaha miṱanu ine ya vha i tshi khou ḓa. Zwino zwa amba zwa uri tshi vha tshi tshi khou angaredza zwine zwa tea u zwi itee kha miṅwaha miṱanu. Zwino hafha zwino ro no vha vhukati kha muvhuso wa Vho Ramaphosa, zwa amba zwa uri zwa zwino Vha tea uri vha lingedze na u ri vhudza zwa uri zwe vha kona u zwi swikelela ndi zwifhio, ndi dzifhio khaedu dzine dza vha hone nahone ndi zwifhio zwine vha tea uri vha kone u zwi swikelela naho hu na uri vha tea u tou fombe tshoṱhe kha mbekanyamaitele dzine dza tea u itiwa kha ṅwaha uno wa ṋaṅwaha. Vho Nḓou, kha ri fhedzisele nga u sedza uri zwi nga itea tsha vha tshi tshipitshi tsha u fhedzisela tsha Vho Ramaphosa vha tshi kha ḓi vha Phresidennde wa ANC, ANC i khou ya khonferentsini kana khuvhanganoni mafheloni a ṅwaha. Vha nga ri mini henefho nga u pfufhifhadza? Hezwo zwi ita zwauri zwezwi Muphuresidennde vha tshi khou amba, vha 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 tshi khou dovha vha amba na vharangaphanḓa vha ḽihoro ḽa ANC, vhatikedzi vhavho na vhane vha vha funa na vhane vha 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 sa vha funi. Zwa amba-ha uri vha tea uri vha dzhie tsheo dzine vha funa kana vha funi, dzi tea uri dzi vhe tsheo dzine dza ḓo takalelwa nga ufhio na ufhio ane a vha takalela na a sa vha takaleli. Fhedziha, muga muhulwane u funa u vha wa uri vhadzulapo vhoṱhe nga u angaredza vha fhano Afrika Tshipembe vha tea uri vha vhuyelwe nga mazwiwa a Muphuresidennde na muvhuso wavho. Vho Nḓou, ro livhuwa ḓuvha madekwana ḓuvha ḽa a ḓuvha madekwana avhuḓi.